Mak Pono! Mak Pono! Hah? Sia nan main-main bak udan? Bunyi suaro seka bunyi. Inyo ndak. Nak mangonggo mantuak si Amang ko. Hei, Eka! Yo! Kamarilah! Yo, tunggu! Manga Pono siko? Mamanuang duduak nampak bantuak ayam diangkuak mah. Eh, aden paniang dek ang kini ko. Andilau den kini ko lah jaleh dek ang. Andilau baa lo ko? Kenal lah mak di bintang filem Cino tu. Andilau tu ndak jaleh dek ang doh. Andilau tu antara dilema dan galau. Ndak gaul lah. Oh, iyo, iyo, iyo. Itu caritonyo, eh. Barek masalah den dek ang kini ko mah. Oh, mode itu. Iyo. Ah, kini ko ndak usah Mak Pono baibo ati. Ah, bialah awak hibur Mak Pono. Tapi Mak Pono badendang, awak mangaso rabab. Oh, mode tu? Ayolah. Ah, mainkanlah. Musrik. Ari pagi urang babiduak, babiduak lalu ka muaro. Seri abih carito masuak, tajadi bana jo diri ambo matuan e. Indak dibilang lamo bana, indak dirantang panjang bana. Ado pado suatu ari, dari Pasisia ambo taniaik pai ka Padang. Dek lamo ambo tagak di jalan, datanglah oto dari Surantiah. Diambek oto sakatiko, rem dipijak oto baranti. Ah, baa kok baitu bunyi, eh? Tapi oto rem tagak. Oh iyo, Eka, lupo den tadi dek waang mai. Maklum sakatiko tu batanyolah si tokar kabake ambo. Ah, kama Da? Awak pai ka Padang mah Da si tokar e. Naiaklah ambo ka ateh oto, oto bajalan taruih juo, batanyolah ambo kapado uda si tokar. Alai ado bangku angek Da? Lai yuang. Duduaklah di ateh masin tu ah. Bato uda manyuruah ambo duduak di ateh masin, anguihlah ikua ambo duduak di ateh masin, uda si tokar e. Basamuik muncuang uda si tokar mah. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan dakek, nampaklah cewek duduak di balakang surang sajo. Bakatolah ati ambo sakatiko tu, "Ah, iko baru bangku angek si tokar." Bagilah, Pono. Iyolah, aden sajo alun tantu nan ka dapek, waang mamintak jatah pulo, Eka e. Tapi kawan. Kawan iyo kawan ka, tapi kok nan ciek tu iyo sori-sori sajo, iyo ndak bisa doh, Eka oi. Indak tabado rancaknyo cewek, jangek kuniang, baju pun kuniang, pita rambuiknyo juo kuniang, sayang saketek giginyo pun kuniang. Batanyo Mak Pono kapado cewek tu, "Sia namo diak?" Nyo jawek dek cewek tu, "Pika Da." "Oh, pitih kalua yo. Begitu deh," kecek cewek tu kapado ambo. Ambo mandakek, inyo mandakek, ambo mancubit, ting! Inyo pun mancubit, ting! Mako tarjadi di antaro kami cubit-cubitan ko ma e. Mangapai ka lagu Elvy Sukaesih lo, Pono? Eh, iko carito ma Eka, waang manyolo-nyolo sajo, den patahkan rabab waang tu beko e. Ado apo den cari pitih lai? Ah, tau den, itu urusan waang e. Nak dibilang-bilang bana kajadian sumantaro itu ko Mak Kanduang e. Bakato cewek tu kabake ambo, kok lai sayang Uda kabake ambo mah Da, tolong bayiekan ongkos oto ambo Da Pono e. Eh alah, matrai cewek ko ruponyo mah. Matrai tu untuak mangirim surek tu mah, tapi matre. Iyo, itu makasuik den ekak, lupo den tadi mah kai. Kamari manumpang se samo binalu, Mak Pono. Janlah bakato sarupo itu bana waang ekak. Den sumbek muncuang waang tu beko. Indak lamo sasudah tu, sampailah oto ka Kota Padang, oto baranti, panumpang turun. Padang abih, Padang abih, Padang abih. Si tokar tibo mamintak ongkos. Diak, ongkos, Diak. Eh, alah. Sakuak cabiak Da. Ilang pitih awak Uda si tokar, ah. Berang si tokar oto kabake ambo. Atu manga manjang-manjang, dikurok ang. Akting kahilangan dompet awak mah Uda si tokar e. Indak ado akting-akting doh, Yuang. Indak ado pulo pura-pura. Kini ko ang bukak baju di badan, ang tanggakan sarawa lakek ka ganti ongkos oto ang. Tapaso den bukak kasadonyo, tingga sarawa awai sajo. Tapi lah agak pirang pulo warnanyo, Mak. Ibo ati den kini, Mak, eh. Malu den jo urang kampuang. Eh, manga ang, Pono? Eh, manga ang, Pono? Andeh, Mak. Ah, susah lah, Pono. Ko lah tibo sawan. Aleh ko nasib den ko. Eh, Pono, sadar lah, Pono. Bunuah sajo. Eh, Pono, eh, anu urang banyak tu, ah. Eh, alah. Alah. Ai, alah, Pono. Belo mati, belo mati dah. Eh, tibo barendang tadi ko jadi lah. Disawan Pono ko.